Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Hodio mi volas bonvenigi patronon. Do estas nova aligio alla rondo kai patronoi havas la raiton ricevi mention en medito. Do hodio mi mencios la novan patronon. Ciò vi si volas pri chiu temas, restu con ni, cun meditu con ni, compreneble. Dankon. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Apartan bonvenon al la nova subtenanto de nia medito serio, kiu fakte estas patrono. Okaze al tio mi volas paroli iomete pri la intercultura novelo concurso mallonge INCO, kiu estas maniero montri alla mondo che Esperanto estas bona ponto lingvo inter diversai culturai kai literaturai tradizioi. Char oni raitas concursi per novelo verkita en iu ain lingvo condice che estas traduco al Esperanto. La temo estas la covima epoco. Bonvolu rigardi la tutan mediton gis la fino kiam estas pli da informoi pretio. Tion dirite, ni turnu l'attenton al nia medito. Hodiaŭ ni cun meditu sur vortoi kiui aperis origine en la antaŭ parolo alla quina eldono della fundamenta crestomatio kiu estis publikigita en iaro 1907. Kai oni povas trovi la antaŭ parolon en la originale verkaro je pagio 48. Mi trarigardis de nove la tutan crestomation, cae mi forigis el gi ciuin pres eraroin ciuin mi trovis. Dum la tra rigardado, mi trovis diversa in esprimoin, ciui sia tempe shainas al mi bonai, sed ciui nun al mi ne placas, cae ciuin mi volonte shangius. Mi tamen tion ci ne faris, char mi estas convincita, che por verco chiu havas la celon subtenadi un formezzan, de stilo inter ciui esperantistoi, severa constantezzo estas multe pli grava ol plena perfectezzo. Care ciui, lasu al mi racconti mallongan anecdotum. Quelcfoie mi ricevas rimarco in primia lingua uso, cae malofte ili estas, ni diru, gentilai cae ne el catedro, cae cifoie oni demandis al mi, ciu la esprimo. Mi scivolas havi pli da informoi, estas correcta au erara. Temas pri mallonga fraso ciu aperas en la comixo bonvenon, ciun mi publicigis antau iom da iaroi. Do, la puncto nun ne estas, ciu la esprimo estas correcta au ne, gi estas perfecte esperanta facte, ecce gine aperas versaine en iu ain corpuso au textaro, sed la puncto estas che homoi desiras atingi perfectezon, cae la risco estas bremsi sin en la uso de la lingvo, cae do perdi mem confidon en gi. Cae tio fin fine havas consequenzon, nome che la lingvo uso igas mal pli curagia, cae do oni cesas usi gin, crom aparta besono. Cae ne giuas plu usi la lingvo. Do ni povas vidi che Zamenhof volintus correcti, mi diru, la malbella in esprimo in qui iam aperis en la fundamenta crestomatio, sed li decidis tion ne fari por respecti la historion, char severa continuezzo estas tio kio garantias al Esperanto
sian vivon caido fin fine sian esprim povon. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.